Hahalok sirak hanesan latau atau hak laken kakualia lia los fier metin hakat sai hak basic bema seluk hodi hari komunidade damen domin perrua malo solo alegria ka fraterna o mawaling nema kahalok komunidade resusitado ninian no ne duni makahalok siranebe itahare ia amo Papa Francisco. Io sono rimasto innamorato di Timor-Est. Haunia fuang monu ba Timor-Leste. Malok srani doben sirahotu. Ema barak makato sirania condolencia ba falecimento Papa Francisco niane. Ita tristi, laran dodok, tanis. Ema ida hahu sita nian nayulung nasaun nian. Ita nian nayulung religion sira. Nomos ita srani sira kaima baibain sira. Ida expressa nia experiência nebema nia rasik hetan liuhusi hare ia televisão hasoro direta ou expressa fila fali doutrina ou hanorin sira nebema kaum Papa kualia wan hira nia semoris. Expressões sira kne hatudu sira nia domin nomos Hamoris fali memória Papa Francisco nien. Nessa igreja no Timoroan, ita hotu iha memória inesquecível bamo Papa. Memória ne semanas no buras hela iha ita ididek ninia fuan. Malok sira ma Cristo haromi. Iha loron sanolu fulan setembro 2024, iha fatin idane. Iha horas nebema quase atu hanesan. Ita hotu hakono fatin idane hanesan agora dadaune. Ho vigário Cristo nian ho di hasai sacrifício eucarístico ba maromak. Iha fatin idane duni mak ita ho totu hak solok. Hak lalak ho di hak sek amo Papa Francisco bolu nianaran. Hak lalak ho di hakilar viva amo Papa Francisco. Ohin ita hotu hamotu fila fali ha fatin idane o di hasai sacrifício eucarístico nebe hanesan ba maromak o di agradece ba maromak tamba maromak halo ita bel experimenta maromak nia presença liusi amo Papa Francisco nebe mak mai visita ita nia rai doben Timor-Leste ne. Papa Francisco nudar emaida nebe simples moris kie qualia holiang nebe makhalo ema hotu compreende. Ema ida nebe harai kantebes. Hakuak ema hotu. Habelung ho ema hotu no haloma habelung moso religião sir hototu. Hadomi natureza oin mider sempre hamnasa domingnai ema santu ida. Papa Francisco nian hatudu sai Cristo ni lia fuang nebe mak dirisi ba apostolo sira. Hak mate hela hoimi. Amo Papa Francisco nia simplicidade, né? Hatudu momos katak nia hak mate iha no ho maroma. Nia latau atu kualia tamba nia hak mate ko Cristo. Ema hotu hak solok senti hak mate wan hira hare no hasuru malo ho amo Papa Francisco. Iha nia an iha força ida nebe makatraita. Dada ita halo ema hak solok no hahi nai maromak. Força atraiante ne mak maromak rasik. Nia moris hamutuk ho maromak. Tamba ne mak nia lia fua no hahalok sira. Sprimi maromak ni nia an rasik.